Tuzoronka amahoro. Bose bavuze bati amahoro turayabonye. Hariho akantu rero abaverema baca bavuga ngo et ensuite. Tuti rero ubu tuje mu matora kuko abayakingira bariho. Mu 2005 rero tuca turaja mu matora. Abarundi baca barizera umugambwe CNDD-FDD. Muribuka tugitangura ibikorwa rusange, muribuka babigwanije ingene bangana. Tubatse amashuri angana iki mu Burundi? Hari amashuri angahe? Hari amashuri ya Eklezia Katolika n'amashuri y'abaporoti, ayandi mashuri leta yari ifise yari mparugwa. Uno munsi duharurira amashuri ibihumbi bingana iki? Ngo ntacyo turakora. Mbe barya abana biga muri arya mashuri ubu twari kubashira he? Twari kubashira he ko ntacyo turakora? Ndanezerwa ubu rero niyo ndiko ndatembera asanga abana bambaye utu uniforme. Ni sawa. Dutangura gusanura igihugu, barabigwanya, babigwanije. Ubu ncasoma mu gitabo cy'ijambo ry'Imana asanga hari uwitwa Nehemiya yagiye gusanura igihugu, baramugwanya. Hariho abitwa ba Sanibarati, gushika babonye avyubatse mw'ivyo ngo ni mwebwe ngo yobitsitara ko vyoca bihenuka. Ico gihe kare kare twavugira mu kinyegero munsi y'ameza, none ubu tuvugira hejuru aheru. Abakorera munsi y'ameza bategereza kubaho kugira ngo baze baradukebura, batubwira ngo ntaco urakora. Nanje nti Imana iriko irakora. Ntaco urakora, Imana iriko irakora, kandi ndazi ko zoshika amarembe. Saha gusa hariho ahandi ndashaka kuhabona. Iminsi yose uteye intambwe bwira Imana uti warakoze, hanyuma uti saha gusa hariho ahandi. 2040 ndafise urwaruka tujana kabisa, turafise umwizero, twe tuzohashika. Abo bamaze kugira igikanu gikongataye n'akazi kabo tuzobareka, ariko ngira ndabahanure, oroshe umutima, mushimire Imana.